Bonsoir, bonsoir, amis YouTube, amis Facebook, amis WhatsApp, auditeurs, auditrices, qui écouté vidéo ça. Nous saluons nous dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ qui était et qui vient. C'est pasteur Chantal Rosina, pasteur Noir, pasteur DKDK Ministry, qui établit dans l'État Floride là, depuis 2006, nous reconnaît par État Floride. Depuis 2006, nous sommes une organisation qui est vraiment active. Nous sommes vraiment actifs, c'est une organisation de la famille et que bon Dieu restaure nous et puis nous juger pour nous aller aider le peuple noir haïtien que nous aimons pays nous en pile. Et que l'autre pays voisin tout qui n'a nécessité qui besoin côté tout haïtien gaï tout là tout près nous en Saint-Domingue et que nous aider tout nous bénissons bon Dieu nous disons bon Dieu merci en pile pour tout ça lié pour tout ça fait dans la vie DKDK Ministry dans la vie ami YouTube moi yo Facebook WhatsApp moi yo qui remet tendez moi dis bon Dieu merci pour ça bénissons bon Dieu pour nous. Oui, notre plus grand objectif que nous gagnons, une fois par mois, nous toujours aller dans la mission, côté que nous allons à travers les hôpitaux et l'autre côté qui a nécessité surtout au orphelinat. Mais ça n'a pas suffi pour DKDK et que depuis 2017, nous avons fait une réunion, nous avons plutôt de la voix de Dieu qui voulait pour nous transporter nous Haïti. Malgré que nous connaissons une situation pays à présenter mes amours et que nous pas supposé déplacer pour insécurité. Mais nous connaissons, nous voulons de la voix de Dieu, nous voulons faire un grand step de la foi pour nous chita de préférence à aider un frère soeur nous qui n'a nécessité, qui besoin. Et que nous te trouvé que nous allons établir derrière depuis février 2017. Côté que nous te sorti déjà, nous te fait 3 grandes missions derrière sorti pour 2017 à 2019, 2017, 2018, 2019. Mais la situation a venu empirer plus et sécurité a venu vraiment dégénérer, empirer et que missionnaire pas qu'à entrer encore. Mais nous-mêmes, nous te toujours chita derrière à faire travail côté que nous te fait DKDK Ministry Center, côté que les petits ne sont pas capables d'aller à l'école et que nous te trouvons que il faut que nous fassions center ça pour nous capables d'aider les petits. Nous bénissons bon Dieu, nous disons bon Dieu, merci pour travailler ça. Tout ça nous dit en Haïti, oui, c'est vrai, yo réel parce que nous vivons derrière. Bon Dieu, que bien nous derrière, il fait pas qu'il rien arriver nous. Mais mes amours, objectif, nous c'est fait que nous sortions avec vidéo ça 15 août. En 2021, nous connaissons que c'est passé 7 juillet, côté pays nous en deuil à cause de la mort du président, et que nous n'avons pas un gouvernement, nous toujours dans la même situation ça que nous t'es déjà qui vient empirer, et puis même le tremblement de terre vient poser Kounye, côté que 3 grands arrondissements nous frappé, c'est Okaï, Nip et Grandance frappé par tremblement de terre ça. Et moi-même, personnellement, c'est mon Okaï, mais c'est petite terre Okaï, dans la ville Okaï. Et mes amours, moi, fais appel avec toute diaspora, moi, qui vraiment remet pays d'Haïti, mais qui pas qu'à aller, mais qui t'a remet by secours non effet, fait ça passer à là. Et que nous moi je dire nous connaissons que plusieurs organisations qui déjà sur le terrain mais nous-mêmes DKDK nous parler peut-être nous qui veut faire la différence qui veut que l'événement passé pour nous aller en place nous pas seulement voulons Voye aller mais nous voulons faire en place pour nous aller mais c'est pour ça nous tout qui bail donation qui pral bail bien entendu donation ça que nous a demandé mais ça pendant que n'a transférer dans état dans côté ça qui frappé par tremblement de terre là n'a pour vrai et parce que n'a pour vidéo à la live n'a pour comment que n'a distribuer ça n'a pas là et puis dit que DKDK Ministry les c'est une organisation tax déductible 501c2 mes amours aidez-nous à aller dans mois qui venir
côté que nous derrière déjà, mais nous voulons aller distribuer, parce que nous voulons aller, parce que nous n'avons plus grand objectif, DKDK Ministry, c'est mission évangélisation. Mais, on connaît, nous te aller mois septembre, là, aller dans mission, côté que nous te voulons aller, dans mission côté du côté de Léogane, côté que Martissan qui frappe vraiment, mais que peuple là dans la rue nous tendait ça, mais qu'on y a la casse ça vient présenter qui plus dur, qui plus en urgence et que nous besoin aller, mais nous vide, nous pas seulement voulons déplacer pour aller prier, mais nous voulons bailler ça que nous gagnons, l'argent, manger, close, rad, soulier, en de l'eau, médicaments. Nous voulons porter ça yo aller. Mes amours, diaspora yo, moi côté sous nous après mon Dieu, qui va mettre main ensemble avec moi dans patlan pour nous aider frères, sœurs nous qui souffrent de yo vraiment souffrant. Mes amours, yo souffrant de désespéré, glou dans yeux, leur pays a frappé comme ça. Et oui, nous besoin aller aider yo. Et mais faire DKDK Ministry confiance, côté que moi dit nous pas déçus, nous pas découragés et nous pas déçus pour nous aller faire travail ça ensemble avec moi, surtout nous même qui pas qu'à aller. OK mes amours, nous comptons nous dit bon Dieu merci, nous pas dire plus pour nous qu'aider nous, mais écoutez vidéo aller net parce que n'a bail quelques photos et puis détails côté que nous va mettre côté que donation va aller. Non seulement là nous fin faire boîte mais nous besoin l'argent pour nous chiffrer derrière tout. Mes amours aider sans garde derrière pour travailler ça marcher vers l'avant et que côté que nous même là nous besoin déplacer nous dit oui nous grand côté derrière sous route mal passe et que nous capables aller parce que si moi même ma petite nous derrière mon Dieu pas quitter nous frapper mais c'est pour ça diaspora nous ca entrer tout parce que place nous dit nous grand 3000 stock entrer déjà. OK mes amours, bon Dieu béni nous, que grâce bon Dieu couvre nous, que bénédiction bon Dieu accompagne nous. C'est DKDK Ministry pasteur Chantal nous que nous aimons en pile et moi aimons nous en pile tout. Numéro contact moi aux États-Unis c'est 813 640 70 68. 813 640 70 68 que c'est le numéro office nous. Et numéro office nous en Haïti, c'est 509 49 25 49 03. 509 49 25 49 03. Nous sommes capables de communiquer avec moi ou avec un membre par WhatsApp. Et nous avons email nous qui c'est DKDKministry@gmail.com. DKDKministry@gmail.com. Et nous avons web nous tout capable de connaître qui est nous c'est DKDKministries.org. DKDKministries.org. Et que nous descendons en bas pour nous capables adresse, nous capables zèle nous côté que pour nous bailler donation, côté que toute donation ka aller là. Numéro zèle nous c'est 786 480 93 786 480 93 et nous capables toute information en bas vidéo. Que grâce bon Dieu couvre nous encore, que bénédiction bon Dieu accompagne nous. C'est pasteur Chantal, pasteur DKDK Ministry. Bye.